Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah baik, sehat. Alhamdulillah. Okey, jadi baiklah. Saya akan perkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Adam Khalid bin Muhammad Azman. Awak boleh panggil saya Adam. Itu saya berumur 22 tahun. Saya berasal daripada Pasir Mas, Kelantan, Malaysia. Dan sekarang ni saya sedang menyambung pengajian dalam jurusan pendidikan bimbingan dan kaunseling, dan saya menyambung pengajian di Universiti Utara Malaysia UUM. Jadi Cik boleh perkenalkan diri dengan beritahu nama, umur, tempat tinggal dan pengajian lah. Silakan. Oke, nama saya Ulfa Safira. Saya berumur 19 tahun. Saya berasal dari Aceh, Indonesia. Saya adalah seorang mahasiswa dari jurusan psikologi, major of psychology, dan saya juga seorang student Asian Mobility di Universitas Utara Malaysia. Okey, jadi nama kamu Ulfa Safira, jadi saya panggil Ulfa ya? Iya, boleh. Ya, okey. Kamu berumur 19 tahun, menetap di Aceh, dan sekarang ni kamu mengikuti program mobility di antara universiti kamu dan juga UUM ya. Okey, faham. Baiklah. Memandangkan kita berlainan warga negara, maksudnya saya daripada Malaysia dan kamu juga Indonesia, jadi kita ada perbezaan bahasa kat sini. So bolehkah kalau saya gunakan bahasa Melayu, bahasa Indonesia dan bahasa Inggeris, sedikit bahasa Inggeris sebagai perantaraan sesi kaunseling ini? Mana-mana yang kamu selesa? Iya, boleh. Boleh. Okay. Jadi kamu faham bahasa Melayu? Paham, tapi saya tak terlalu paham. Okey, tak apa, tak apa. Tak apa, kita campur-campur Saya campur sikit bahasa Indonesia, saya campur sikit bahasa Melayu. Okey, untuk sama-sama selesa lah pada hari ini. So, sekarang ni kamu berada di kampus ataupun di rumah? Saya berada di rumah. Okey. Selesa tak sekarang ni kalau kita nak menjalankan sesi? InsyaAllah bisa, dan saya bersedia. Yalah, pentinglah keselesaan tu, sebab kita nak sesi kaunseling kita ni berjalan dengan lancar kalau tempat kita selesa. Okey, baiklah. Okey, sebelum tu mengikut skala 1 hingga 10, berapa rating yang kamu nak bagi berkenaan mood kamu pada hari ini? Tujuh. 7. Saya nak bagi 7. 7 per 10 boleh tahan. Maksudnya mood kamu ni dalam bersedia lah. Maksudnya tidaklah terlalu cakap tak terlalu membosankan lah cakap ni. Okay. Sebelum tu kamu pernah tak menjalankan sesi kaunseling dengan mana-mana kaunselor? Saya pernah menjalankan selama sekali. Sekali, bagus. Nampaknya kamu ada dari situ, kamu dah ada pengalaman lah menjalankan sesi kaunseling dengan kaunselor yang berdaftar. Jadi bagi kalau pernah, apakah kaunseling tu bagi diri kamu? Kalau menurut pandangan saya, Ya. Sesi konseling adalah sebuah proses interaksi antara konselor dengan klien, di mana di sini konselor akan membantu klien untuk menyelesaikan masalah, membantu mencari solusi, dan meringankan beban. Macam itu kalau menurut pandangan. Okey.
bagus. Definisinya sama saja, maksudnya banyak macam definisi, dan kaunseling juga merupakan proses pertolongan profesional yang melibatkan kaunselor membantu kliennya untuk memahami dirinya dan juga persekitaran. Okey. Jadi pada hari ini saya sebagai kaunselor bersedialah untuk mendengarkan segala apa yang diceritakan oleh awak, dan awak sebagai klien hendaklah menceritakan kepada saya isu yang ingin dibicarakan, dan setiap isu yang diceritakan hendaklah benar, dan supaya matlamat kaunseling kita berjalan dengan lancar dan berjaya. Okey, faham? Paham. Okey, bagus. Jadi dalam kaunseling juga kita pakai satu etika, iaitu etika kerahsiaan, di mana saya boleh simpulkan isu ataupun perkara yang kita bincangkan pada hari ini akan menjadi rahsia dan tidak akan dibincangkan kepada sesiapa sekiranya terdapat isu yang boleh memudaratkan diri saya dan juga awak, barulah saya akan merujuk kepada pakar. Okey, faham? Ya, paham. Okey, bagus. Jadi sesi pada hari ini akan berjalan selama 20 minit, di mana sesi ini akan berlanjutan sekiranya masalah ataupun isu yang kita bincangkan tidak dapat diselesaikan pada hari ini. Okey. Jadi kamu betul-betul dah bersedia kan untuk jalankan sesi ini? Saya bersedia untuk menjalankan sesi. Okey, ada bersedia kan? Okey. Apa isu yang kamu ingin bincangkan pada hari ini? Silakan. Isu yang mau saya ceritakan yaitu tentang suatu hal yang ini sangat terkenal ya, sangat booming di kalangan remaja Indonesia khususnya, yaitu permasalahan overthinking. Akhir-akhir ini saya sering merasa overthinking terhadap apapun yang saya lakukan. Saya sering merasa terus berpikiran, saya sering merasa cemas terhadap sesuatu yang sebenarnya tidak perlu. Dan saya juga merasa khawatir, saya juga kadang merasa takut terhadap sesuatu yang bahkan belum terjadi. Okey, nampaknya apa yang Ulfa sendiri nak cakap, dah Ulfa mengalami masalah overthinking, di mana Ulfa sering memikirkan perkara yang belum terjadi. Betul? Okey. Jadi perkara ini telah membelenggu Ulfa selama mana? Selama beberapa tahun ataupun sudah berapa lama telah cakap Ulfa alami? Selama saya menjalankan proses pembelajaran online dari semester 2, semester 3, dan kemudian di semester 4 ini yang puncak overthinkingnya. Oh, okey. Jadi apa yang menyebabkan Ulfa menjadi overthinking sendiri? Penyebab dari overthinking mungkin karena kesibukan saya. Dari semester 2, semester 3 dan 4 saya mengikuti organisasi, di mana di semester 2 dan 3 itu sebuah organisasi yang tidak terlalu besar, hanya sebatas jurusan. Dan di semester 4 saya mengikuti sebuah organisasi yang mempunyai tanggung jawab yang besar. Nah, jadi saya punya kesibukan. Yang pertama saya kuliah, saya belajar di UIN, kemudian saya mengikuti student exchange, saya juga belajar di Malaysia, Universitas Utara Malaysia. Kemudian saya juga mengikuti organisasi yaitu Dewan Eksekutif Mahasiswa Fakultas di Psikologi UIN Araniri, dan ini membuat saya sangat sibuk sehingga saya berpikir saya takut untuk jika saya belajar tapi nanti nilai saya kurang. Saya juga takut saya nggak bisa memaksimalkan diri dalam
belajar, saya tidak bisa bertanggung jawab dalam organisasi, saya takut value yang saya dapatkan tidak sesuai apa yang saya harapkan. Okey. Nampaknya apa yang Ulfa cakap tadi, Ulfa sangat cakap punca yang menjadikan Ulfa penting ini adalah Ulfa mempunyai jadual yang padat. Maksudnya dari segi kuliahnya Ulfa perlu menghadiri kelas online di universiti di Indonesia, dan Ulfa juga perlu menghadiri kuliah di di UM, dan juga Ulfa ada mengatakan Ulfa mengikuti organisasi dan tanggungjawabnya makin berat dan membuatkan Ulfa menjadi overthinking berkenaan apakah benda ini akan memberi kesan pada nilai akhir mereka pada Ulfa. Betul? Okey. Jadi Ya, betul. Jadi adakah menjadi kebiasaan overthinking ni kepada Ulfa sendiri? Sebelum ini juga sudah menjadi kebiasaan, bahkan sejak dulu dari senior high school pun saya sudah sering overthinking. Dan permasalahan overthinking ini pertama dimulai yang tampak berat dari semester 2, semester 3, dan puncaknya di semester 4. Oh, okey. Jadi Ulfa ada tak berkongsi isu berkenaan overthinking yang Ulfa alami ni kepada teman-teman ataupun orang lain? Saya ada berkongsi dengan mereka. Saya juga menceritakan permasalahan isu yang saya alami kepada mereka, dan teman-teman saya memberikan penguatan. Mereka cakap bahwasannya kita tidak perlu terlalu berfikiran, kita tidak perlu terlalu takut, terlalu cemas terhadap sesuatu yang belum kita kerjakan. Dan mereka juga memberikan arahan. Saya sudah menjalani kehidupan sibuk ini dari semester 2. Jadi saya tak perlu risau di semester 4 karena di 2 semester yang lalu saya bisa bertanggung jawab, dan alhamdulillah value yang saya dapatkan juga sangat memuaskan. Okey. Nampaknya alhamdulillah lah. Kita nampak kawan-kawan, teman-teman Ulfa pun banyak memberi dukungan, sokongan. Maksudnya membuatkan Ulfa lebih bersemangat ataupun kuranglah sikit overthinking yang Ulfa alami. Jadi berkenaan pembelajaran online ni, macam mana perkembangan pembelajaran semester kali ini? Sistem pembelajaran semester ini perkembangannya sudah sangat bagus, tetapi terkadang ada beberapa hal yang membuat saya bingung, dan terkadang kami juga merasa tertekan terhadap tugas-tugasan yang banyak. Belum lagi nanti ada tugas harus presentasi. Karena kami dari psikologi nih, kami punya mata kuliah praktikum, kami harus mencari klien juga nantinya. Jadi ini saya rasa juga sangat berat. Okey. Pembelajaran online pada semester kali ini agak beratlah bagi Ulfa, sebab yalah Ulfa mengatakan perlu menghadiri kuliah secara bersemuka, face to face, dan juga kuliah secara online, secara atas talian. Betul? Okey. Jadi saya nak tanya macam mana Ulfa bahagikan masa sepanjang pembelajaran online? Untuk masa waktu, saya bisa membaginya dengan baik karena saya adalah tipe orang yang teratur. Saya bisa membagi waktu. Jika paginya saya kuliah, siangnya kuliah, maka saya bisa mengadakan rapat untuk organisasi di sore ataupun di malam hari. Untuk pengurusan waktu sejauh ini, alhamdulillah saya bisa menghandle-nya dengan sangat baik. Cuma terkadang saya berpikir ke permasalahan yang saya terkadang nggak bisa bertanggung jawab terhadap program kerja, ataupun saya tidak bisa mendapatkan nilai yang baik.
atau saya tidak bisa memahami materi dengan baik. Okey, baiklah. Jadi Ulfa ada tak alternatif untuk Ulfa mengatasi isu ni, isu overthinking ni? Alternatif ataupun solusi yang selalu berfikir, yang selalu saya pikir itu, ya itu, tidak boleh terlalu berpikiran. Walaupun saya berpikir, tapi tidak boleh terlalu berpikiran berlebihan, dan saya cukup menjalani saja, tidak terlalu berpikir, karena ketika kita menjalani, semuanya akan terasa lebih ringan. Macam tu. Okey, jadi kita nampak solusinya sebenarnya datang daripada Ulfa sendiri. Maksudnya Ulfa perlu ubah mindset, di mana Ulfa perlu berfikiran secara positif lah, dan tidak perlulah untuk Ulfa overthinking sebab benda tu benda yang tidak berlaku lagi, dan Ulfa perlu hadapinya day by day. Maksudnya tidak perlu gusar apa perkara yang berlaku esok. Baik, nampak itu. Jadi ada tak alternatif lain selain daripada Ulfa nyatakan tadi? Mungkin alternatif lain, saya harus berolahraga, seperti senam. Karena dengan olahraga mungkin dapat mengurangi stres, dapat membuat saya tidak terlalu berpikiran, dan saya tidak overthinking. Mungkin saya harus sering olahraga, lari-lari, atau senam, atau pokoknya saya harus bergerak, jangan hanya fokus menatap layar. Okey. Jadi Ulfa menyatakan Ulfa perlu melakukan senaman, melakukan olahraga. Okey, bagus. Sebab bagi saya apabila kita buat senaman, automatik kita akan mengeluarkan peluh dan badan kita juga akan merembeskan hormon, tak silap saya, hormon endorfin, di mana hormon tu sangat sihat dan boleh membantu kita untuk lebih cegas. Dan apabila badan kita cegas, secara tidak langsung otak kita juga akan cerdas, dan ini akan membuatkan kita lebih positif dalam setiap perkara. Jadi baguslah kalau Ulfa melakukan senaman bukan alternatif yang Ulfa akan lakukan. Okay. Baiklah. Sesi kita hanya tinggal dalam 3 minit lagi. Jadi eloklah saya membuat sedikit rumusan pada hari ini. Jadi pada awalnya kita dah perkenalan, di mana saya mengenali Ulfa yang berumurnya 19 tahun dan menetap di Aceh, menyambung dalam jurusan psikologi, dan sekarang ini mengikuti program mobility di UIM juga. Okay. Dan pada awalnya juga saya nampak Ulfa gugup pada bulannya, tapi slow Ulfa untuk berinteraksi dengan saya, dan alhamdulillah tak malu-malu lagi untuk berkongsi apa semua. Okay. Lepas tu Ulfa juga membawa isu di mana Ulfa ni mempunyai isu overthinking, terlalu memikirkan perkara yang belum terjadi, dan disebabkan jadual yang padat, di mana Ulfa perlu mengikuti 2 kelas di UIM dan juga di universiti di Indonesia juga, dan Ulfa juga mengikuti organisasi di sana, dan menyebabkan jadual Ulfa makin padat, menyebabkan stres, dan overthinking berlaku. Jadi apabila kita dah terpeka apa masalah ataupun isu yang dibincangkan, kita nampak juga Ulfa menyatakan alternatif yang boleh Ulfa lakukan untuk mengatasi isu ni, di mana yang pertama, benda itu datang daripada Ulfa sendiri, iaitu Ulfa tidak perlu memikirkan perkara yang belum terjadi lagi. Maksudnya Ulfa perlulah sentiasa berfikiran positif dalam segala hal, dan insya-Allah benda itu akan berjalan dengan lancar. Dan yang kedua, Ulfa menyatakan Ulfa perlu melakukan senaman.
dan melalui senaman juga sangat bagus sebab benda tu akan membuat kita, otak kita lagi cerdas, badan kita cergas dan semuanya akan menjadi satu benda yang positif lah untuk Ulfa. Okey. Jadi bertanya berkenaan perasaan menghadiri sesi kos ni pada hari ini. Awalnya saya merasa sedikit gugup, Ya. namun di akhir ini saya merasa senang dan saya juga tidak merasa cemas karena saya bisa menceritakan dengan berpikiran terbuka. Okey, bagus. Nampaknya Ulfa pun pada awalnya memang nampak gemetar dan alhamdulillah slow-slow Ulfa boleh adapt dengan dalam sesi kaunseling ni. Dan nampaknya Ulfa pun sudah berfikiran positif berkenaan isu yang Ulfa alami. Jadi alhamdulillah sesi kita pada kali ini berjalan dengan lancar dalam masa yang kita tetapkan, iaitu selama 20 minit. Dan Ulfa pun tidak malu-malu lagi untuk berkongsi dan alhamdulillah semua berjalan dengan lancar. Okey. Jadi Ulfa tidak perlu risau sebab dalam sesi kaunseling ini juga kita dah bincangkan pada awal tadi, di mana kita tidak akan berkongsikan isu yang kita bincangkan hari ini kepada orang luar, dan apa yang kita bincangkan ni itu adalah satu rahsia. Dan sekiranya terdapat isu yang boleh memudaratkan diri saya dan juga Ulfa, barulah saya akan rujuk kepada pakar yang berkenaan. Okey, faham? Okey. Ya, saya paham. Okey, sebelum kita akhiri, ada apa-apa soalan tak? Tidak ada. Okey, kalau tak ada, sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Ulfa kerana sudi untuk menjadikan sesi kaunseling bersama saya pada hari ini. Sejujurnya saya sangat gembira dan berpuas hati untuk mendengar segala luahan dan kita sama-sama mencari jalan penyelesaian untuk Ulfa pada sesi kali ini. Okey. Jadi saya harap Ulfa semoga selamat di sana dalam musim-musim pandemik ini. Jadi sekian, kita berjumpa lagi dalam masa akan datang, insya-Allah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kembali. Okey, saya